Emeni. Turaga Jisu, na neitou Kalou vinaka, na Kalou qaqa, na Kalou cecere, na Kalou Turaga e tawa. Sega ni vakaiyalayala Turaga na nomuni loloma. Tou vakavinavinaka ena mataka nikua Jisu, ni keitou rawa ni mai sema tale Turaga ena vatu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veiliutaki kei na nomuni veivakarautaki Turaga. Me rauti kina Turaga ni kaburaki na kemuni vosa Turaga. Vei keitou, vei ira tale ga Turaga na luvemuni Jisu. Era vakarorogo tiko ena mataka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na loloma levu Turaga ena mataka nikua. Turaga Jisu, vinaka vakalevu Turaga ena kena soli tiko na vuku Turaga ena ivatavata oqo Jisu. Me rauti kina ni wasei kina vakadodonu Turaga na nomuni vosa Turaga. Me rawa kina na bula Turaga vei ira tale ga era vakarorogo tiko. Tamaqu, kerea Turaga mo ni vakalougatataka na vatavata oqo Jisu. Me rauti kina Turaga na dewadewa ni nomuni vosa Turaga, me rawa kina na bula Jisu. Ka me vakarautaki na bula Turaga na siga taleitaki me lesu mai kina. Kerea Turaga na nomuni Yalo Tabu me na veiliutaki tale na mataka nikua Jisu. Ena vuku ni kena vulici tiko na nomuni vosa Turaga. Me rauti kina ni vakarautaki tiko Turaga na veibula yadudua Turaga na mataka nikua. Turaga, keimami tamata ivalavala ca, keimami kerea Jisu na nomuni veivosoti Turaga, nomuni dra savasava Jisu me na veiubi tiko na mataka nikua Turaga, ubia tale tiko ga na vatavata oqo Turaga. Me kakua ni rawa ni curu mai Turaga na inaki ca Turaga, me vakalatilati Turaga ena vuku ni kena kaburaki tiko na nomuni vosa. Oqo saka na neitou kerekere malumalumu ena mataka nikua, tou kerea kina Turaga na nomuni veivuke loloma, ni mai tukora na soqoni oqo Turaga, ni vakalougatataka. Ena vuku i Jisu na neitou isoro, ka ko ni na lesu tale mai Turaga ena dua na siga me neitou iVakabula. Sa masu mo ni vosa vakalougatataki rau na mataka vinaka nikua. Ira tale ga era sema tiko na mataka vinaka nikua. Turaga na Kalou, ke sa taucoko tiko na veiqaravi, na veiqaravi kina o na qasenivuli ni veiwasei na mataka nikua. Sa masu Turaga, cabora tiko na bula vei kemuni, mo ni liutaki koya, ni vakayagataki koya na mataka nikua me waqawaqa tiko ni nomuni itukutuku, ni nomuni vosa. Ni keimami na mataka vinaka nikua. Ni vosota na neimami cala, Turaga na Kalou, me rawa ni doudou kina vei keimami, keimami vakacivi kemuni, kemuni Apa Tamai. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni rogoca neitou masu, vinaka vakalevu na nomuni veimaroroi mai na bogi. Dua na gauna tale ni me lewe tiko neitou soqoni na mataka vinaka nikua. Mo ni mai tekivuna, mo ni mai tiko i loma. Ka mo ni tinia tale ga vata kei keimami. Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu na tou mosimosi ena mataka nikua. Okay, ni sa vakarau, ni sa vakarau tekivu na tou veiwasei. Ni sa bula vinaka, ni yadra vinaka tale mai na mataka nikua. Ena dua tale na mataka vou. Dua tale na mataka e vakavoutaka tale kina na Kalou na nona loloma vei keda. Vakavinavinakataka na Kalou ena mataka nikua ena noda dui bula yadua, ni rawa ni da marautaka me da sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo, ena gauna vata oqo, ena veimataka. Kau sega ni veivakatitiqataka ni na noda vata na veivakalougatataki ni Kalou ena noda marautaka tiko meda vuli mai na nona vosa. Na kila ni sa vakaitavi tiko na vulagi na rua na mataka sa oti, ka da raica tiko kina na iyaloyalo levu ni Vakatakila. Ia na mataka nikua, duidui vakalailai ena noda na mai vulica vata na vosa ni Kalou ka yavutaki tiko mai na vuli eda sa ciqoma rawa ena veigauna sa oti ka rawa ni da vakatovotovotaka, e? Koya na vuna au marau meu kidavaki kemuni kina na veiwekani na luve ni Kalou ena mataka nikua, vanua e duidui eso ni sema tiko mai kina, ena nomuni tikotiko mai na koro beka ni cakacaka, veikoro vakaitaukei, mai vanua tani, vei kemuni na wekai keimami ni sa vakaitikotiko mai kina, ka ni qaravi itavi tiko, ni marautaka mo ni sema tiko mai ena vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua, ni sa kidavaki ena loloma ni noda Turaga. Kidavaki koya na itaukei ni lotu, na Kalou levu kei Jisu Karisito, vei ira na lewe i lomalagi kei na Kalou levu na Yalo Tabu, koya na veituberi vei keda ena mataka saka edai. Vakadua tale, ni yadra vinaka, ni mata vinaka, ni kalougata ena noda na vakarau veiwasei ena mataka nikua. Bera wale ga ni da na tekivu de ka daumaka, ke rawa wale ga ni duvaki sobu na uluda, meda qarava na Kalou ena masu. Meda masu saka mada. Ni sa sarava saka tiko mai na vatavata ni veiqaravi oqo ena mataka nikua, na kena talei Turaga ni veiwasei ena veimataka sa oti, ka dua tale na mataka vou o ni mai liutaka tale kina na neimami veiwasei ena mataka nikua. Turaga, ena yalo e vakabauti kemuni, keimami vakabauta ni o ni sa tiko oti ena vatavata ni veiqaravi oqo, ka ni waraki keimami me keimami mai sema ka veiwasei vata kei kemuni. Mataka nikua, veirarama eso keimami sa raica rawa ena vuku ni lesoni vakarautaki ena macawa oqo me baleta tiko na nomuni parofita o Jona na Kalou. Keimami masu vei kemuni ni o ni na liutaka na neimami veiwasei ena mataka saka edai. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca na masu. Vinaka vakalevu nomuni kauwai ena vuku i keimami. Vinaka vakalevu nomuni na vukei keimami me keimami na raica eso na lesoni titobu, lesoni cecere, ka laurai duadua ga kina na iyaloyalo levu ni loloma i Jisu Karisito ena neimami bula kei na veika o ni sa mai vakayacora oti vei keimami. Vinaka vakalevu Turaga na loloma levu oqo ena mataka nikua, tuberi keimami ena vuku ni nomuni vosa. Keimami masu saka ena mataka nikua, sega ena vuku ni dua tale na yaca, na vuku ni yaca ni bula, na yaca i qaqa, na yaca i Jisu Karisito na neimami iVakabula. Vinaka. Na noda ulutaga ena mataka nikua. Noda ulutaga tiko ena mataka nikua. Soni, wilika mada vei keda na noda ulutaga na mataka. Na parofita ka sega ni vakacegu rawa. Na parofita a sega ni vakacegu rawa. Sa dua na ka ca. Matai, o koya e parofita. Dua na parofita eda kila na kena itukutuku, e? O ira era e domo ni Kalou, e? Era matataki koya na Kalou vei ira na Isireli. Na itukutuku ni Kalou e gole mai, e? O ira era vaka na mediator, e? Vaka tiko dua na middleman. Ko era idewadewa ni vosa ni Kalou vei ira na tamata. Ia, dua na ka e via veibasai vakalailai e tiko ena kena itukutuku na parofita oqo. Na vanua era vakararavi kina na tamata ena vuku ni nodra gadreva na vakacegu ena colacola ni bula era dui lako curuma, ka ra tu ena veigauna kece mera rogoca na vosa ni Kalou me solia vei ira na vakacegu. Ia, dua na leqa tiko, koya na waqawaqa sara ga ni Kalou, na domo ni Kalou, na idewadewa ni vosa ni Kalou vei ira na tamata. O koya oqo e sega ni laurai rawa tu vei koya na vakacegu. Me vaka na rarama ni ulutaga na mataka nikua, se vaka. Dua e gadreva me wasea na nona vakanananu ena vuku wale ga ni ulutaga levu eda raica tiko ena macawa oqo. Au na sureti iratou mada na marama. Lou, Ena vuku ni ulutaga oqo, cava na ka o raica rawa kina? Dua vei kemudou na marama. Me vaka nomuni vakamacala. Me vaka nomuni vakamacala mai, qasenivuli, ni sa tu sara tu ga na parofita ka sega ni vakacegu rawa. Na vakavuna e sigi une ina vei oya vakacegu. Matai, de cala a gaunisala e muria. Naka. Ia ni arua, sega beka ni vakarorogo ena vuku ni veika e tukuni vua. Ena iarua, ena itolu, ni sega ni vakacegu rawa, ena ibalebale e dua e nuiqawaqawa tiko ina o oya, e sega ni une vakacegu. A gadreva ga o oya me muria ga lomana vaka i oya. Vinaka vakalevu qasenivuli. Vinaka vakalevu, kila ni totoka na vakamacala ya, se vakacava, e? Eda na sega ni vakacegu kevaka e dua tiko na vuna levu ni da sega ni muria na gaunisala e vakarautaki vei keda. Dua tale gadreva me wasea na vakanananu. Dua tale mada na marama. Kada. Ni bula vinaka qasenivuli. Bula maleka Mukesa. Au dua vata kei na taciqu ya, e vica na taro eda na taroga va na ulutaga qo, e? Naka. Me rawa ni saumi kina na sega ni vakacegu ko na parofita. Au raica na vakanananu ni o ko na parofita qo, e sega ni talairawarawa ga vakaoti, e sega vua na yalo ni vakabauta. Me vakabauta tiko na Kalou e talai koya tiko, koya e kacivi koya. Ia, io. Mai. Sa koya toka mada ya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Mukesa. Yali vua na yalo ni vakabauta, e? Io. Ka bibi na yalo ni noda vakabauta. Se vakacava? Baleta lako vata na vakabauta kei na talairawarawa. Talairawarawa. Ni da sa talairawarawa, na ka ena basika kina na vakacegu. Dua tale gadreva me wasea na vakanananu ni bera ni da toso ena mataka nikua. Kemudou na turaga. Dina taucoko na ka rau vakarautaka na marama, e dina taucoko. Na vale soli. Sa rui ka bibi na noda vakabauta. Ko na vakabauta e cakacakataki. Naka. Sega ni vakacegu rawa, baleta ni levu mada ga na gauna eda sa raica tiko ga na leqa. Eda sega ni raici koya tiko na tui ni vakacegu, e? Koya tiko vua na inuinui. Solia tiko mai, ko na solia na vakacegu. Eda na raica tiko na parofita qo, e a dua na veikacivi e caka vua. Au kila dau vuqa na gauna eda sa lai raica sara tiko na vanua e dodonu meda lako kina, kei na itavi eda sa nuitaki kina, eda sa guilecava tiko o cei e kacivi keda, o cei e veitalaki tiko ena vuku ni veikacivi oya. Ia e dua na ka e rawa ni kauta mai na vakacegu, ko vakabauta ni o koya tale ga ya na vanua a laki yacova rawa na vakanananu ni parofita qo. Sega ni kauta rawa mai vua na vakacegu. Baleta ni sa raica tiko na bibi ni itavi, na bibi ni colacola ena vakarau colata ena vuku ni veikacivi, qai sega ni vakabauta tiko o koya na yaca i koya, koya e veikacivi tiko vua. Emeni. Totoka. Vinaka vakalevu. Kila ni da sa raica rawa vica na vakanananu levu sa wasei tiko na mataka nikua. Ka yaloyalo levu tiko ni lesoni koya eda na veiwasei tiko kina ena loma ni macawa. Ai? Nodatou wili gusu. Jona na wase 4 ena tikina e 11. Jona na wase 4 na tikina e 11. Dua e rawa ni wilika vei keda? Jona na wase 4 tikina e 11. Ia. Naka? Ia, ni kakua li ni lomani Ninive. Ninive. Koro levu koya era sa tiko kina e le 120,000 na tamata, era sega ni kila rawa na ligadra imatau mai na ligadra imawi, ka sa levu tale ga kina na manumanu. Vinaka vakalevu. Na koro oqo o Ninive. Na lesoni se na wiligusu ena mataka nikua. Au na vakayagataka na vosa vakaperitania oqo. Summarize taka. E? Se ologa na itukutuku ni va na wase ni Jona oqo. Na tikina ko eda vulica ena mataka nikua. E? Da na taroga. A cava e Ninive kina? Sega tale ni dua tale na vanua. E? Na ka bibi duadua ena veikacivi. Ena dua na veitalaki, se dua na cakacaka eda vakayacora, se cava ga na ka eda dui qarava, se da vakanamata kina. Na imatai ni taro eda dau gadreva meda taroga. A cava na vuna me vakayacori kina? Se vaka vei ira na dau vakadidike. Qo na matai ni taro era dau taroga, e? Dabe tiko na turaga, ko e raica o koya na yaco me lai invent kina, me laurai kina na rarama ni dre e tiko vua na vuravura oqo, se na law of gravity, e? Tu ni dabe tiko o koya na ruku ni vu ni apolo ya, qai lutu mai na apolo. Tau vaqo e uluna. Kena tau ga e uluna. Taro sara o koya. A cava na vuna e lutu mai kina na apolo qo me lutu sobu mai? A cava sega ni a lutu cake kina? Se lutu vakababa? E? Nona vakataro o koya. Nona saga o koya me kila na vuna. E cava na gauna lai laurai kina na ka e vakatokai tiko na noda vuravura na gauna oqo, na law of gravity, se na kena idre ni vuravura eda bula tiko kina oqo. Se vaka. E? Sega ni ka vou ya, da raica tale na veibuli. E? Na kena buli na vuravura. Na taro ya taroga tale na Kalou. Se vaka. Ni bera ni tuvatuva sobu, e cava na gauna ni basika na tamata. E? Meda tou bulia na tamata. Me baleta na cava? Me rawa ni ra lewa, me rawa ni vakatulewa, me rawa ni vakatawa na vuravura oqo. E? E vakatoka ya. Okei. Ya na vuna e talaki kina o Jona. Sega tale ni dua tale na koro e talaki o koya i vei? I Ninive, se vaka. E. Kena ibalebale, na ivakatagedegede ni valavala ca e tiko mai Ninive e via kalasi vata sara ga na vakatagedegede e yacova tu na vuravura oqo. Koya a kaya na Kalou, kaya na Kalou vei Noa me cava? Me ta e dua na waqa. E? Sa yacova dua na ivakatagedegede, sa sega ni rawa tale ni, e? Kaya na Kalou, sa sega ni rawa tale ni veivala tiko vata kei. Noqu Yalo Tabu na sega ni rawa ni veivala tiko vata kei kemudou. Sa kena gauna oqo me sa vakayacori kina e dua na vakatulewa. Kena ibalebale, kena ivakatagedegede o Ninive, ni kena ca sa tu sara e dua na vanua vakaloloma. Dua ga me wasea na dua na vakanananu. E? Tamani koro levu o Ninive. E? Kena ivakatautauvata qo. E 120,000 na cava? Na tamata era tiko ena loma ni koro qo. Ia na ivakatagedegede ni ca tiko vei ira na 120,000 qo, era sa sega ni kila kina na ligadra imatau mai vua na ligadra imawi. E bau tale ga kina o ira na cava? Na nodra manumanu kei na ka era taukena. Vakadomobula, se vaka? E? Vakadomobula. Qasenivuli, au wasea mada ga dua na vakasama. Ni da raica toka na iyaloyalo ni koro oqo. Au kila ni o Ninive sega ni yaca me vou vei keda, se vou ena kena ivola tukutuku ni veigauna. Da kila ni koro levu qo e dua vei ira na koro mai na vanua Asiria. Au kila ni da kila vinaka na kena italanoa ni a tara o Nimiroti, dua vei ira na koro levu a tara o Nimiroti na koro oqo. E levu. Wilika mada vei keda na vanua e tiko kina na tikina qo. Na Vakatekivu na wase 10. Vakatekivu wase 10, tikina e 8 me yacova na tikina e 11, e. Au de daumaka meu na wilika vei keda, e. Wilika mada. Vakatekivu, io, Vakatekivu na kena wase 10. Ena tikina e 8 me yacova na tikina e 11. A sa sucu ko Nimiroti na luve i Kusa, Sa tekivu ko koya me tamata kaukauwa e vuravura. Sa yaco ko koya me tamata gumatua ena mata i Jiova. A dau vakasasa manumanu yavaiva o koya oqo ka dau kainaki kina. Sa vakataki Nimiroti ko koya na tamata gumatua ena mata i Jiova, ena dau vakasasa manumanu. Ia na itekivu ni nona matanitu ko Pepeli, ko Ireki, kei Akata, kei Kaline, ena vanua ko Saina. Sa lako yani ko koya mai na vanua ko ya ki Asiria, ka tara na koro ko Ninive, kei na koro ko Reopoci, kei Kela. Kila ni oya na ivola tukutuku me baleta na koro oqo o Ninive, au sega ni via taura sara na vakanananu ya. Na ka wale ga au kainaka tiko ena vuku ni nodatou wili gusu, e vica na udolu na tamata era tiko kina, le 120,000. Era sega sara tu ga ni kila na duidui ni ligadra imatau kei na ligadra imawi. Kila vinaka ya na tiki ni yago, e. E dua ga na yago, era sa sega ni qai kila o cei tiko na yasana matau vata kei na yasana mawi. Kena ibalebale e dua na tamani ca levu e sa kauwai sara ga mai kina na Kalou vakataki koya. Au kila ni vica na italanoa da lesu tale ena iVola Tabu ena gauna a raica kina na Kalou na nodra ivalavala ca na mai Pepeli, ena nodra sasaga me ra yaco yani i lomalagi, vakasisea kina na tamata. Sa na gauna nei Noa, sa raica na Kalou na ivalavala ca era sa vakayacora na tamata. Na gauna nei Sotoma kei Komora, e kauwai tiko na Kalou, e kauwai tiko na Kalou ena vuku ni talaidredre oya. Sa qai dau talai ira mai kina na nona tamata digitaki me ra vakayacora na, me ra mai liga ni Kalou ena nodra vakabulai na tamata mai na ivalavala ca kei na nodra sa lako tani mai ena iserau ni Kalou. Eda raica tiko kina e vica na iyaloyalo lelevu ena nona vakaraitaki koya tiko mai na noda Kalou ni Kalou dauloloma. Koya cavuta vei ira na Isireli ena gusu i Mosese, Kalou vosavosa vakadede, Kalou berabera ni cudru. E vakaraitaka tiko na kena iyaloyalo. Ia eda raica tiko ena mataka nikua na kena ivola tukutuku e tukuni oqo e dua na koro. E dua na koro, e vica na kalou era qarava tu, e vica na kalou era qarava tu. Au nanuma niu rogoci talatala ni a vakaraitaka tiko. O Ijipita e veiveisau ena veisiga na nodra kalou. Era ni veisau ena veisiga na nodra kalou, na kalou ni draki, na kalou ni uca, na kalou ni cava soti. Io, dua vei ira na koro oqo, na kena ivola tukutuku, kena vaqo. Ni e tiko na Neumi wase 3, ena tikina e 1. Kevaka o na qai laki wilika. Oqo na koro, na city of blood. Kena ibalebale ke sa city of blood, e kainaka tiko Neumi, kena ibalebale oqo e dua na vanua ni veivakamatei. Da kakua ni, da na raica ni levu tale na ivalavala ca e okati kina. Era qarava na kalou ni vula, na kalou ni kalokalo, veikalokalo. Era qarava na matanisiga. Eda sa raica tiko i kea na nona kauwai vakalevu tiko na Kalou ena noda bula na tamata ena veigauna kece ga eda lako tani mai kina ena nona iserau. E a toka mada ke qasenivuli. Na voli. O ira na kawa ni tamata oqo, ni wilika tiko Soni, na, o ira oqo era kawa mai vei Nimiroti. E? Kei, tikina e 6. Ia na luve i Ame ko cei? Ko Kusa. E? Ena tikina e 6, a sa sucu ko Nimiroti na luve i Kusa. O ira oqo na kawa ni cei? Na kawa nei Ame, na luve, luve i Noa. Luve i Noa. E? Tiko tale ga ena wase 9, ni Vakatekivu tiko ga ena tikina e 20 lako sobu. A sa vakatekivu ko Noa me tamata dauteitei, a sa tea e dua na loga ni vaini, a sa gunuva na kena waini, a sa mateni, a sa luva wale tu e loma ni nona valelaca. A sa kunea ko cei? Ko Ame na tama i Kenani, ni sa luva wale ko tamana, a sa tukuna vei rau na tuakana ki tautuba. Ei, ia ko Semi kei Jefeta, a rau sa taura e dua na tuvi, a rau sa tauca ki dakudrau, ka lako vakanadau, ka ubia na luvawale i tamadrau, a sa rai ki muri na tamadrau, a rau sa sega ni kunea na nona luvawale na tamadrau. Ei? Da raica eke, wilika sobu mai na tikina qori. Da qai raica tiko na vanua e basika mai kina qori o Ame. Ei? O Ame. Vei rau a cudruvi o koya ena vuku ni o koya matai ni tamata a raica na cava? Na luvawale nei tamana. E, rau qai lako yani o rau na lewe rua. Rau sa qai lai cava? Rau sa qai lai maroroya rau na luvawale nei tamadrau ena gauna sa mateni. E? Kei, da qai raica na vanua e basika mai kina oqori o Nimiroti. Sa kawa tiko mai ni tamata yalo Tamata yalo kaukauwa. Lako sobu mai na tikina qori, mai kaya na dauvakadike ni iVolatabu ni yaco na koro levu o Ninive oqo me mai koro turaga kece kei Asiria. E? Qai raica kina, vakamacala tiko kina o Sonia. E? Vakatokai tiko me City of Blood. E? Na koro levu, na koro ni dra. E? Koro ni dra. Kena ibalebale na vakatagedegede ni valavala ca sa tiko kina, sa yaco sara tiko ga ena vakadave dra, se vakacava? Vakadomobula. E? Kena tati dua na kena ivakadewa ni sa viavia kalasi vata tu ga na ivalavala ca mai Ninive kei na ka e yaco tiko mai Sotoma kei Komora ena gauna nei Loti. Vakamacala tiko kina o Sonia. E? Dua tale gadrevi me wasea na vakanananu ni bera ni da toso. Qase Ulu, ni yadra. Ni yadra vinaka, ni yadra vinaka. Ni yadra. Au tomana tiko ga na vakamacala totoka sa vakayacora tiko, e. E dua na vuna eda sega kina ni na kalougata na parofita o kedatou na mataka nikua. Mai na lesoni edatou sa vulica tiko, kevaka e yali vei kedatou na parofita se na bete na iyaloyalo levu kedatou vulica tiko mai, e? Naka. Ni da raica tiko e dua na lesoni totoka, da vakavinavinaka vua na Kalou na vatavata qo vata kei kemudou na veiqaravi. Ni sa vakavulici keda na parofita se na bete, meda nanuma na loma ni Kalou na nona veiyalayalati ena bula ni kawatamata. Au raica mada na nona kacivi o Mosese. Naka. Tiko na Lako Yani na wase 4 ya. Na gauna e kacivi kina o Mosese, rau sa lai veitalanoa kei na Kalou na tikina e 10, sa qai vaqo o koya. Sa qai kaya vei Jiova ko Mosese, kemuni na noqu Turaga, kau sa sega ni rawata na vosa. Sa sega e liu, ka sa sega tale ga oqo. Kemuni sa vosa oti vei au, nomuni tamata, niu sa dau vosa vakamalua, ka ya me berabera. Tikina e 11. A sa kaya vua ko Jiova, ko cei sa cakava na gusu ni tamata, se ko cei sa cakava na galu, kei na didivara, kei na matarai, kei na mataboko? Ko i au ko Jiova, se segai? 12, ia oqo, mo lako, kau na tiko kei na gusumu, ka vakavulici iko ena ka mo kaya. Tikina e 13, a sa kaya ko koya, kemuni na Turaga, noqu Turaga, mo ni talai koya ga, mo ni tala. Joni me baleta na itukutuku kei Ninive. E dua na iyaloyalo au raica rawa na mataka nikua. Ni veikacivi na Kalou ki vei au na bete, ni nanuma na nona veiyalayalati. E matai ni ka e dau tawa vei au se vei keda, meda raica na itukutuku makawa me baleta na vanua eda talai kina. Ka mada, au raica ni na gauna eda nanuma kina na veika makawa baleta e dua na wekada, e dau itatao, eda dau vakaulubale. Sa talai o cei qo, Mosese me lako, sa tukuna o koya ni sega vua na gusu, sega vua na qo. Io, o Mosese o koya kila vinaka na vanua ya, e. Raica na italanoa me baleti cei qori, Ninive. Sa tekivu me vuni o, sa vakaulubale o cei? O Jona, e? Au qai vakasamataka, e dua na ka au vakavinavinakataka na platform qo, ni vakavulici au na veigauna kece e vosa kina na Kalou, ia e nanuma tiko na nona veiyalayalati. Ka sa vakavulici au se o keda na bete na mataka nikua, ni veitalai na Kalou, Ena sega ni kune na vakacegu vei au se vei kedatou kevaka etou dau nanuma na veika makawa baleta e dua na ka se dua na wekada, na nona history beka ni bula. Ka da sega ni raica ni Kalou e vakavuna na veika kece ga ka gadreva titobu na Kalou na nona veikacivi ki na vanua eda na talai kina me vakatetea na nona vosa ni yalayala se me kune na Mesaia ki na nodra bula na wekada. Au vakadinadinataka, au vakasamataka tiko e gauna ni lockdown qo, so na wekaqu keitou neighbors wavokiti qo, au vakavinavinakataka na lesoni qo ni matai ni ka e dau votu. So na gauna noda vakasama se noqu vakasama me raici mada na veika makawa. Io, na wekaqu qori e qo, e qo, e dredre, o koya sa lako wasoma vua, sa sikovi wasoma. Au cava toka mada i kea, qasenivuli, vinaka vakalevu. Totoka ga, sa kila ni da marautaka na vakanananu ni wasea tiko mai, e? Dua na ka e dau itatao ni noda talairawarawa vua na Kalou me da muria na nona veitalai na noda bula. Ni da dau rai lesu tiko, e? Da raica tiko na veimalumalumu eso ka mai tatao tu ni noda toso i liu, e? Vakasara ya na ka e yaco qo vei Jone. Raica na, vakasamataka tiko e vei na vanua e basika mai kina qo na cauravou qo. Jona na luve i Amitai, e? Au vakaraica tiko na Karua ni Tui, na wase 14, ena tikina e 21. Karua ni Tui na wase 14. Tikina e, vosoti au. Karua ni Tui na wase 14, tikina 25. E? Ena tikina 23. Ena kena ika15 ni yabaki i Amasaia na tui Juta na luve i Joasi, sa tekivu me lewa mai Samaria ko Jeropoami na luve i Joasi na tui Isireli, ka sa lewa yabaki 41. A sa dau cakacaka o koya ena mata i Jiova, sa sega sara ni biuta tani na ivalavala ca i Jeropoami na luve i Nipati, o koya ka vakaivalavalecataki ira na Isireli. Sa vakasuka tale ko koya na iyalayala kei Isireli mai na icurucuru ki Emaci, ka yacova na wasawasa mai na buca, me vaka na vosa i Jiova na nodra Kalou na Isireli, ka vosataka o koya ena gusu i Jona na nona italatala, o koya na luve i cei? Amitai, Amitai na cava? Na parofita, na kai Kacaepe. Ei? Vosoti au, koti kece ga vakalekaleka i muri qo. Tiko tale va na noda lesoni na macawa qo. Sega ni matai ni nona veitalai na Kalou vei Jona qo. Se vakacava? Nona lako qo i Ninive. Ei? Sa yaco oti vei Jona e dua na veitalai. Ei? Ka parofisai kina o koya vei Amasaia na tui Juta, vakaraitaki kina vei koya ena ka ena vakayaco dina ga ni tamata cakacaka qo na tui qo Amasaia. E, tamata cakacaka o koya ena mata i Jiova. Ia, na ka e parofisaitaka vei koya o Jona, ni na yaco me na kovuta o koya na cava? Na iyalayala kei Isireli ka vakasuka lesu tale mai vei ira na ka e dodonu me ra taukena. E? Okei. Na kai Kacaefiri, vakaraica tiko na tikina qo. Kacaefiri na vanua mai vei? Sa qai vakaraica sobu. Josua na wase 19, tikina e 10 ki na 13. Josua na wase 19, tikina e 10. E? Ia na kena ikatolu ni votavota sa lutu vei ira na Sepuloni, me vaka na nodra veivuvale, ia na iyalayala ni nodra ivotavota sa yaco ki Sariti. A sa lako cake na nodra iyalayala vaka ki na waitui kei Marela, ka yaco ki Tapiseci, ka yacova na uciwai sa donui Jokiniami. A sa lesu mai Sariti ki na tu i cake, cadradra ni matanisiga, yalayala kei Kisiloci Tepori, ka qai lako yani ki Tapiraci, lako cake tale i Jafia. A sa lako mai, a sa lako yani mai kea, vaka ki na tu i cake kei Kiti Eferi, ki Itakasini, ka lako yani ki Rimoni, ki Nea. E? Okei. Na vanua e lako mai kina o rau na turaga qo mai Kaci Eferi. Kovuta na vanua vaka Sepuloni. E? Sepuloni na luve i cei? Dua vei iratou na luve i Jekope. E? Kena ibalebale, o Jekope e kau mai vei cei? E kau mai vei Semi na luve i Noa. E? Kena ibalebale, o ira na kai Ninive, vata kei ira na, vata kei rau, rau talanoataki tu ena mataka nikua. E rau yavusa veitacini tiko ga. Se vakacava? E? E duidui ga na ituvaki ni bula kei na digidigi era dui digi bula kina. Vinaka, vinaka. Koya na vuna mai laurai tiko kina na duidui vei ira oqo ena mataka nikua. E? Kena ibalebale ni talai tiko oqo, io, talai tiko o Jona. Talai lesu tale tiko ga o koya vei ira na cava? Wekana. Kai nona. E? Vei ira na kai. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ka sega ni dodonu vei keda na mataka nikua ena vuku ni veitalai, e? Sega ni dodonu me itatao, me da kerea vua na Kalou me kakua ni tatao na nodra bula na wekada vei keda. Baleta na cava? Ni o ira oqo era wekada tiko ga vakadra. Sega wale ga ni vakadra, ena vuku ni dra savasava ka dabe mai delana mai Kalivari, e dodonu me da marautaka na veitalai na vakayacori vei keda. Dua e gadreva mo wasea na vakanananu ni bera ni da toso. E? Vinaka vakalevu, brother Mano, dua mada vakasama. Vinaka. Dua na lesoni vinaka e lakovi tiko mai na vula tolu qo, na vakacegu e kune mai vei Jisu. Se vakacava, na cava na ulutaga ni loma ni vula tolu qo? Vakacegu mai vei Jisu. Vakacegu vei Jisu. Ni yacovi mai na macawa sa oti, gadreva vakalevu cake. Se mani vakacava na veika e dredre e lako curumi. Vinaka. Au marautaka na ulutaga ni Siga Lotulevu macawa sa oti. Ke vakacava na dredre ni ka e lako curumi, ke dua na ka me kua ni vakataotaka nomu, me dua na ka mo gadreva vakalevu cake tiko na se ulutaga ni Siga Lotulevu, ena rawati na matanitu vakalomalagi. Ia yaco mai na macawa oqo na parofita ka sega ni vakacegu rawa. Laurai tiko ke dua na parofita e sega ni vakacegu rawa. Au tara mai na tikina Vola Tabu ya, tikina kilai levu, 1 ni Pita na wase 5 ya, tikina e 7. Vei kemudou na tabatamata digitaki, tabete vakaturaga, matanitu yalo savasava. Dua na parofita oqo e sega ni vakacegu rawa. E rawa ni o iko, e rawa ni o yau. Qai wilika na wilimusu. Ia meu kakua li ni lomani Ninive. A qai lako sobu na vakayatuyatu. Niu vakawilika ya, au vakasamataka na lesoni e lako tu mai ena vica na macawa, vica na mataka, vica na yakavi. Niu dau vakaraica tiko mai ya, au sa dau vakanananu sara tiko i vale vei iratou na wekaqu mai na koro. Vakacava na ka au sa mai kila qo? Vaka e sega ni kunea tiko na vakacegu, dodonu dau lai wasea tale ga vei iratou. Vakacava na ka beka ya, me dua na parofita qo e sega ni kunea vakacegu rawa tiko. Baleta e dua na ka e tiko vua, dodonu me kauta ena dua na vanua ya. Vei au, na lesoni e lako tiko mai na veimataka, na veiyakavi, sa vuli tiko mai na vica na macawa. Sa lako sara tiko noqu vakanananu vaya. De koya beka qo, ke me laurai na parofita qo o Jona, dua na itukutuku sa tiko vua me kauta i Ninive. Sega beka ni vakacegu rawa tiko na lomana. Sega tiko ni kunea rawa na vakacegu. Baleta na itukutuku sa tiko vua. Dodonu me lai vakadewataka. Au marautaka na isema iko semata mai ya, e kauta tiko ga vei ira na wekana. Vakacava vei kedatou? Vakacava vei kedatou na ka tou sa vulica tiko mai qo na veimataka? Sa rauti kedatou tiko ga? Se iko sega ni vakacegu rawa tiko na lomamu, mo vakanananu tiko vei ira na wekamu. Vinaka vakalevu, koya beka ga na vakasama vei au. Emeni. Vinaka. Au raica tiko ni vinaka vakalevu. Ka. Mai maka na vakanananu. Dua na ka me colacola tu ni lomada o ira na wekada, e kila tale ga oya na ka. Vakabauta kei na vatavata ni veiqaravi oqo ena nona kauwaitaka tale ga na Kalou na lomada. Ena sauma ena nona gauna. Da raica na italanoa oqo. Kaya tiko, sega ni qai matai ni nona assignment, e? Sega ni matai ni veitalai oqo. Sa yaco oti dua na veitalai vua na parofita oqo. Kena ikarua, sega ni ka vou vua na cakacaka ni veitalai. E? Da raica tiko ya mai na ikarua ni Tui ya, ni o tamana, e? O koya tale ga e dua na parofita. Kena ibalebale sa dau sarava tiko o koya na iyaloyalo i dau. Na iyaloyalo ni veiqaravi oqo. E? Vaka tou raica tiko na vakacegu. Okei? Ena nona vakaitavi o koya, ena nona parofisai ya vua na Tui, ena gauna oya, ena ikarua ni Tui, ena wase 14 oya. Au vakabauta ni o koya e sotava kina na vakacegu se vakacava. Baleta ni talairawarawa me lai vosa o koya vua na Tui, ena me idewadewa ni loma ni Kalou, ni vosa ni Kalou vua na Tui. Ia, mai na experience ya, mai na veika sa sotava oti o koya. Da qai raica ni duidui mai vua na kena oqo, sa vakacava? Cava dua na lesoni rawa ni da raica eke? Noda qaqa ena veigauna sa oti e sega ni na vakatautai kina na noda na qaqa tu ga ena veigauna kece. Sa vakacava? E? Io. Kakua ni vakararavi vua na nomu qaqa ni bula vakayalo ena veigauna sa oti. Baleta gadrevi ke da raica ni talanoa oqo. Qai dola ga ni talanoa kei Noa. Vosoti au. Na italanoa kei Jona. Sa laurai kina na nona dau. Sega ni vakacegu. Sega ni vakacegu. Oqo na vosa i Jiova sa tauvi Jona na luve i Amitai ka vaka, mo cavutu. E? E sega ni kerei o koya. E sega ni kerei. E? E dua na ivakaro oqo e soli vua. Mo cavutu. Mo lako ki Ninive. Na koro levu koya. E? Rawa ni kaya kina, na koro ka ra tiko kina e 120,000 na tamata. Na koro ivalavala ca. Ni sa lako cake mai ki mataqu na nodra ca. Tikina e 3. Ia, sa cavutu ko Jona me dro ki Tasisi mai na mata i Jiova, ka sa lako sobu ki Jopa, ka sa kunea e dua na waqa sa vakarau ki Tasisi. Okei, vinaka, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu veitokoni. Lako sobu ki Jopa, ka sa kunea e dua na waqa sa vakarau ki Tasisi. Rogoca oqo, ka sa solia na nona ivodovodo, ka laki vodoka, ka me soko vata kei ira ki Tasisi, mai na mata i Jopa. Cava dou raica ni talanoa oqo? Ena tikina e 1, e? Mai na veikacivi cecere, e digitaka o koya me, tikina e 3, me lako sobu i Tasisi, tukuni vaqo, e lako sara tikina e 5, e yaco o koya na lako sobu mai kea, lako sobu i Jopa, sobu na vodovodo, me soko vaqo i Tasisi, tikina e 4, vakatara na Kalou me yaco e dua na cava. Tikina e 5, ia ko Jona sa lako sobu ki vei? Ki dreke, ka sa moce lutu koya. E sega ni ka vou oqo na vu ni nona lako sobu i Jopa. Nona lako sobu o koya i dreke, e? Vei keda na dau vodo waqa. Vei keda sa vodo waqa oti. Ni o tiko e dela ni waqa i cake, o vakila vinaka sara tu ga na yavavala ni waqa, e? Ni gauna o siro sobu kina, mo lako e nodra, so na nodra rumu o ira na kai i mua, ko e tiko ena boto ni waqa e ra, ni o tu mai kea, moce vakawelewele. Sega sara ni vakila tu e dua na ka. E? Io. Na ivalavala ca tale ga e vaka oya. Ni gauna sa da siro sobu kina na noda bula vakayalo, me sa lutu sobu, ena lai toka, e vaka toka e dua na toba lailai. Se vakacava? E? Lai kamikamica toka. Siro sobu, sa lai toka mai kea o koya, vakawelewele sara tu. Sega ni kila o koya. E? Ni qarava tiko o koya Na veitalai oqo e lako mai vei koya na dauniveibuli. Na waqa, na waitui, o ratou na ciqoma na ivodovodo, na vanua e lako tiko kina, na ika, na veika kece e kovuta na vuravura taucoko oqo, e tiko ena qeteqete ni liga ni Turaga. Same 24. Sa nei Jiova ko vuravura kei na veika kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira sa tiko kina. Beka dre mo su sen vana. Dua na vakasama. Dua na vakasama. Dua na vakasama. Naka. Mai ni ca. Dua vinaka na luve ni Kalou. Dua vinaka mai. Dua vinaka. Na vakalevu qasenivuli, na lesoni macawa qoi. A rui totoka. Rua na tikina baleta na parofita wara me vakacegu rawa. Rua na tikina e tukuni vei au, au wilika tiko na lesoni qo. E dua na vakasama e tukuni vei au. Matai. Ko sa madawataki au matadra tamata, na madawataki koya tale ga o koya na matai tamaqu. Ya na itukutuku me boli au tiko. Boli au tiko na mataka nikua. Kevaka o na madawataki au matadra tamata, o na madawataki iko tale ga matai tamaqu. Kena karua, Kalou sa solia e dua na mission tale ga vei au. Maciu 28. Ko mada qai lako, ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Qo rua na vakasama levu. Baleta e mission ya sa soli tale ga vei au na iotioti ni gauna oqo. Au e dua sa kila na ka e vakavuvuli, ka kece, tata, Siga Tabu. Au sa na mai dabe beka tu ga vaqo. Au sa marau, sa vakacegu tiko. Au sega ni kila nodra siga tale ga ni vakacegu tu eso. Era gadreva tu mera kila dina. Qo dua na taro levu. Qo e dua na ka e vakalata tu na lomaqu. Baleta qo e dua na, au rawa ni tukuna, au se talaidredre tu ga vua na Kalou. Au sega ni cakava tiko na inaki se vautia na itavi kacivi koya na Kalou. Kila ni sa bera saka tiko na noqu rawa ni wasea tiko na itukutuku. Kila ni na bula eda sa yacova tiko qo ena kena gauna, sa dodonu meda sa na dua na ka meda cakava tiko. Se soli tiko na gauna, ka mo tukuna, mo tukuna rawa. Ka mo sa vakaraitaka, vakaraitaka rawa. E se dola tiko na kena gauna. Dua na siga sa na oti na noda kacikacivaki. Nomu na wasea vei ira na wekamu noqu icaba. E dau boli au tiko ya. Baleta na cava? Dua sa sotava, au sa na boli ira ga. Jisu sa vakalesu mai, vakacava na wekaqu? Koya ga au sotava. Dua ga dua vata turaga, kevaka e dua keirau sota nikua, me dua na ka meu tukuna vei koya ni sa voleka na nomuni lesu mai. Sega ni dua na ka levu. Ka lailai ga rawa ni tukuna. Jisu sa vakalesu mai na wekaqu, vakacava? Dodonu me daru vakarautaka na nodaru bula. Ka kece sa tiko qo, a sega ni dua na gauna vinaka. Sa ca na veika kece ga. Sa via tukuna tiko na iVola Tabu, sa vakalesu mai na Turaga. Ya ga au via boli ira tiko kina. Au dau sotava e dua. Dui kaikai, se mataqali, se dui vosavosa, se cava. Me kilai au mai. Vakatara na Kalou me keirau veitalanoa. Ya ga, kai Idia, se draiva, se cava. Ya na kena gaunisala au sa dau wasea. Kena karua ga na wekaqu, qasenivuli. Na noqu bula ni vakavakarau na veisiga. Ni lailai tiko na masu, lailai na sema, kei na vulica na vosa ni Kalou. Na rere, wara me rau yali vata kei na loloma. Sa tiko na rere. Ia sa na dredre me na gole, me vaka na italai veikacivi ni Kalou vei au. Cava mo na wasea ni tiko na rere? Ibalebale sa gadrevi na sema, sorovaki ni bula oqo. Bogi siga cava ya? Na bogi rua. Tukuni tiko Masta Navi. Na bula e vakatabui, na bula e sorovaki vakaoti vua na Kalou. Oqo na Kalou na vakayagataki ira. Na bula e soli vakaoti na bula vua na Turaga. Sorovaki na noda bula, noda sema vakalevu na Turaga. O na qaqa, na sega ni rerevaka dua na ka. Sega ni rerevaka na rai ni tamata. Io, oti na gauna so sara ga era gadreva tu me ra vukei na kena gauna sara. Kena vakauasivi na noqu bula ni vakavakarau ni veisiga. So ra na raica ga na wekaqu na vuvale. Mabibi na noda vuvale. Ira raica ga na noqu vakavakarau ni veisiga. Noqu vakavakarau sa tukuna tiko na ka sa voleka. Mataka tiko, e sega, sega. Sega ni ka ni vakararavi macawa sa oti, se koto cake tiko. Sega. Veisiga kece na bula me vakavakauasivi na ka. Naka. Naka vakalevu. Naka vakalevu. Naka. Karua. Karua, mai. Yadra vinaka, yadra vinaka. Yadra vinaka, mi se qaqa. Au via wasea wale ga vakalekaleka. Na taro au via taroga tiko vei au, na cava mada e kau mai kina na italanoa kei Jona ena macawa oqo, se na lesoni, a cava e volai mai kina na italanoa kei Jona ena vula tolu oqo? Ena taro au via taroga vei au. A cava e, io, ka tiko na iVolatabu, na ka sa yaco e liu, sa volai wale ga meda vakatavulici kina o keda ena iotioti ni gauna oqo. Kena ibalebale e kau mai na lesoni baleti Jona, baleta e dua na ka e leqa tiko. E tiko na leqa koya e yaco vei Jona ena gauna sa liu, e sa oti. E yaco tiko na gauna oqo. Kena ibalebale e yaco tiko vei au e dua, au kacivi e dua na bete. E tiko vei au na leqa ya. Na leqa ni noqu sega ni via lako, o ni vakaraitaka tiko ni a lako o koya lai moce lutu tiko. Sega, o koya sega ni moce lutu tiko, na sega ni vakacegu levu e tiko ya i ra. E dina ni lai moce lutu. E sega sara ga ni moce lutu nona lai dave toka ya i ra. E o koya e lako tiko e dua tani na vanua, e dua tani na ka e biligi koya me lako sobu i dreke. Ena ka ya e volai meda vakatavulici kina o keda na iotioti ni gauna oqo, o keda dodonu meda lako oqo. Kena ibalebale. Naka. E kauti keda tiko na noda, na ka eda raica e dua sa varai, dua na wekaqu e vakaraitaka tiko mai liu. E levu na gauna da raica lesu tiko na noda malumalumu beka se na ka vaya. Io, ya na ka dina sara ga e yaco tu vei keda, e volai sara ga na lesoni oqo me vakatavulici keda wale ga. Na ivakarau ni bula nona na turaga oqo o Jona, kena ibalebale e tiko vei au. E au mada ga au admit taka sara tu ga na mataka nikua. Ni ka oqo e tiko vei au, au sega ni rawa niu lako tiko. Au dro tiko. Au lai tiko i kea, io, meu ka ni, na ka dina oqo e yaco, eda sega dina ni vakacegu rawa ena vanua eda tiko kina oqo baleta eda sega ni muria na ka e vinakata na Kalou. Tiko ni vakaraitaka tiko oqo na komana, e sega ni ka, e vakaroti sara ga oqo, kena ibalebale. Keda sa vakaroti. E volai na italanoa oqo me vakatavulici keda wale ga ena vakarau ni noda veiqaravi ena nona veikacivi na Kalou ena vukuda. Karua, vinaka. Na vuli. Naka. Da raica tiko ena rua na yavu, e? Rua na veikacivi, au sa kaya oti ni matai ni veikacivi vakayacori ya vei Jona. Ka da raica, da sa wilika tiko ya ena ikarua ni tui, e? Karua ni veikacivi oqo. Okay? Ko tiko oqo mai na wase 1 ka lai 10 tiko ena wase 2 ena tikina e 10, e? Na ikatolu ni veikacivi mai na wase 3 ka yacova lai 10 tiko yani ena wase 4 ena tikina e 11, e? Da raica e rua na yavu e rai kina na turaga oqo ena vuku ni veikacivi vakayacora na Kalou, e? Ena tikina, ena wase 1, na wase 1 oqo. O koya sa raici koya rawa tiko ga, se vakacava? E? Sega ni, sega ni, e raica vakatamata tiko ga o koya na Kalou, ka sega ni dei sara na nona vakaio vua na Kalou, baleta na cava? Baleta ni raici koya tiko ga, se vakacava? E? Ia. Au marautaka na tikina oqo. Na gauna dau sotavi keda kina eso na ka dredre. E? Me uneraka na noda bula, gauna sa yavala kina na waqa. E? O ira era dui masuta nodra kalou. E? Au marautaka na ka e vakayacora na kavetani oqo. O cei e tukuna vei koya ni dua e davo sara tu mai vana dreke ira? A? Sa ra qai kaya vua, tukuna mada vei keitou. Okei, tikina e 6. A sa lako vua na turaga ni waqa. E, da raica tu na so na ivakadewa, kaya tiko vua, o koya sara ga na kavetani. Ka kaya vua, a cava soti ko sa moce tiko kina? Tu cake, ka tagi vua na nomu Kalou. De sa nanumi keda beka na Kalou, meda kakua ni mate. E kila vakacava o koya ni dua e qarava tiko e dua tani tale na kalou e tiko vana loma ni waqa? Kena ikarua, era sa qai veivosaki ka kaya, e? Ira na lewe ni waqa oqo, meda vakawini madigi, meda kila se sa vuku i cei sa yaco kina vei keda na ca oqo. A ra sa vakawiri madigi ka sa qaravi cei? Qaravi Jona. Ni qai veicaka tiko na vakawiri madigi oqo, o koya sa sikovi oti, se vakacava? E? Au raica na iyaloyalo kei Jisu ena ka e vakayacora na kavetani oqo. E? Kila, noda ilakolako eso e tiko E dina beka ni sega ni vakabauta vata kei keda, rawa ni vakayagataka na Kalou me domo ni Kalou vei keda. Se vakacava? Ena vakayagataka tale ga na Kalou na veika bula me rawa ni vakaraitaka ni digidigi ca iko digidigi kina, e sega wale ga ni baleti iko, baleti ira na wekamu, baleti ira tale ga na veika bula e tiko a voliti keda. Se vakacava? Da rai lesu tale i Iteni. Na ka e yaco i Iteni, na ka nodrau sa digidigi o rau na vuda me rau sa talaidredre vua na Kalou. Basika o rau na gone ya, matai sara ni ka rau cakava, rau laba. Se vakacava? E? Raica mada na kena sa, e? Na dau vakadidike na dau ni Vola Tabu. Kena sa lutu na matai ni drau ni kau, mate mai na matai ni drau ni kau, ra veivala na manumanu. O sa dua na iyaloyalo vakaciriloma, se vakacava? E qai raica qo. Digidigi, digidigi kina o Jona. Sega wale ga ni baleti koya. Nanumi koya tiko ga o koya. E? Levu na gauna da dau nanumi keda ga, se vakacava? Tamata e sega mada ni nanumi ira na kai Ninive. O ira ga na wekana. Sega ni nanumi ira tale ga na tiko i loma ni waqa ya. Ni o koya talaidredre. E na kena revurevu qo. E kurea na waitui. Na ibinibini usana, ko e dodonu me ta me kau. A tamani, vakaraica tiko na ilakolako qo. Sega ni lakolako rawarawa na vanua e tiko kina qo, e lako tiko kina qo o Jona, na kila ni sega na gauna me tou na veitalanoataki na balavu ni vanua. Ko e cici tiko kina na waqa qo, sa vodo tu kina qo o Jona. Na iusana kau tiko qo me baleti ira na tiko mai kea. Ra nanamaki tiko mai, vakasamataka mai ni da tiko mai yanuyanu. E? Sa kele na nona waqa, sa kacivaki, selo, selo. E? E kau tu yani qo na kalougata. Qai vakasamataka, dua na ni ra wawa tu me kele na waqa, dua na iwase levu ni yaya ko dodonu me kau vei ira sa ova oti wai. Lai nodra wale na isomu ni dawa, e? O ira na wawa tiko mai, so na ka era namaka tiko beka, sega ni yaco yani vei ira. Era ni vanua e kovuta na yaloyalo levu qo. Ia au marautaka na gauna sa yaco kina vua na dredre. Au raica na tikina e 9, e? Era vaqaqai koya sara, e tukuna mada vei keitou, tikina e 8. Se na vuku ni cava sa yaco kina vei keda na ka oqo? Na gauna sa donumaki Jona kina na vakawirimadigi. Se vakacava? O lako mai vei? E vei nomu vanua? O cei na kai nomu? Kila, ni yaco e dua na ka ca vei keda, na kena revurevu, vakaukauwa tiko ya. Sega wale ga ni yaco ga vei iko. Yaco na vanua e kovuta. Era vakataroga, iko tamata mai vei? O luve i cei? Vaka me ra qai kila ni o koya na luve i Amitai, e dua tale na parofita. Tikina e 9. Au marautaka ni sega ni lasu i ke na tamata ni Kalou. E? Amen. A sa ia kau a rerevaki. A sa kaya vei ira ko koya, ko i au na cava? Na Iperiu. Au rerevaki Jiova, na Kalou ni lomalagi, o koya e bulia na waitui kei na vanua cava? Kei na vanua mama. E, ra veiwekani, na mataka nikua, keda na sega ni cakitaka, sega ni da na cakitaka rawa na noda identity. E? Na vanua eda lako mai kina. Ena dua na vanua ena yasa ni noda bula ena basika kina, se vakacava? Ia. So vei keda, so na gauna, e? Sa lai vakasisisi, da lai tu i vuravura, da bula tu vata kei ira. Ia ni yaco na veiqaqi, meda sa veitalanoataka mai na vunau e 10, Siga Tabu kei na, sega, e rawa ni ra ucuucu kalava tale o ira. Noda sa mosita toka o keda na noda identity, se vakacava? Na dina eda sa kila. E kila tiko na tevoro ni dina ya ena vakasukai Jona lesu tale. E? Nona laveta cake o koya i ke ni na dauniveibuli koya lewa na veika kece ga. Koya na vuna au vakabauta ena vu ni yalomu. E sega ni lomalomarua tale o koya ni sa tukuna ko vei iratou, dou viritaki au i wai. Au dei vola ga me a kaya o koya, sobo, mo a totolo ga meu dou kua ni viritaka i wai na usana. Mo dou a viritaki au ga meu isosomi ni usana. E yalodei o Jona. E, tou ririko tale o ratou ya. Ei, ni qai mai tarogi vei keitou na nomu dra, ni keitou na, qo na laba keitou sa cakava. Kemudou karua, sema tiko mai qori mai Seaqaqa. Me veimama tu na waqa. Ena kedrau maliwa Nabouwalu vata kei Natovi. Ke yaco dua na ka vaqo, drau qai bole, mo drau tukuna. Dou viritaki i wai. Mai kani ca. A? Dua na waki, karua, dua na waki. Qori na veidre. Qori sega ni cakacaka rawarawa. Qori tou mai na tewa, sa bau wadrega. Io, me bau wadrega. E? Eda qai raica na italanoa qo. Ni gauna sa tonoki kina na nona matanibo, e? Me sa kilai ni o koya na Iperiu e dei vakavinaka sara na nona vakabauta. Dou viritaki i wai. Karua. Au vakabauta e vu ni lomana ni Kalou oqo ena vakarautaka. Se vakacava? Sa dina. Niu na tau yani i wai, na Kalou ena vakarautaka. Me vaka ga ni waitui oqo e tu tale ga ena qeteqete ni ligana. Se vakacava? Dina. Kila vinaka tu o koya ya, karua. Io. E kila vinaka tu. E dua na ka au marautaka baleta ni o koya, na ka le ga au marautaka vei Jona, e sega ni cakitaka na nona vanua, na vanua e lako mai kina. Na gauna ga e tarogi kina, sa tukuna sara ga vakadodonu. Io, au raici au mada, au raici au, niu raici au, so na gauna ni yaco e so na ka dredre na noqu ilakolako. Sa viritaki koso tu na itauwelu, sa tukuna qo, tukuna qo. Oi, ia. E sa dua na vuli levu vei keda. Ia, dina. Vuli levu. Emeni. Sega ni ka rawarawa ka. Sa. Mai. Totoka na veitalanoa na mataka nikua, e. Dua na ka e dei na lesoni qo da vakavinavinakataka. O keda kece na talai, e sa matata vei keda na iyaloyalo levu ni koya na dau veitalai. Naka. Au vulica rawa na macawa sa oti, au kila ni na vuku ni nodra sega ni yacova na ivakavakacegu, dua vei ira qo na vakatovolei Jiova vakaca. Na voli. Au raici vaka ni sa wasea tiko mai. Vaka ni sa wasea tiko mai. E cavutu o koya ena mata i Jiova. E sega ni se qai matai ga ni nona talai o Jona. Kemuni sa wasea tiko mai, io. Kena ibalebale, e sa kila tiko e dua na parofita, e dua na bete, na mataka nikua, na iyaloyalo levu ni Kalou ni nona veitalai vei keda. E gauna sa kila kina o koya na yavavala ya, o ira kece beka i lewe ni waqa vaka ni sa tukuna tiko. Ira sega ni kila, o koya sa kila tiko. E dua na lesoni bibi ni vakaraitaka tiko na mataka nikua. O yau na parofita, na bete, au vakavuna wale na samunidawa vei ira na wekaqu era wavoliti au. Dina ga qai lai vakaraitaka i muri me vaka nomuni vakamacala o Jona ni Iperiu. E dua na ka me matata vei kedatou na qasenivuli tou vuli tiko ena mataka nikua na gauna ni Sabbath school. Ni Kalou ni veitalai o koya e vakarautaka kece sara ga na ka kece me yaco kina na lomana ka sega ni lomaqu. Haleluya. Haleluya. Emeni, emeni. Emeni. So na gauna, Master. E, qasenivuli. Qasenivuli, so sega, so na gauna. Vinaka vakalevu na vakasama totoka gole tiko. E so na gauna. A tiko na ka dodonu mo lai tukuna. A tiko na ka mo tukuna, vaka vei ira na noqu icaba era sa warogo tu. So gauna lako yani sa lai rogo tu, sa lai veitalanoa sega ni dodonu. So na bula e caka tiko. O rau sa yali tale ko na ka dodonu, tiko noqu vakasama mo tukuna. A qai lai sema tale vaka na veika wara me dua na kena yaga, ka wale. Na vuravura tawa yaga da tini qo na kena lasa, kena marau, na soqo, na kana, na cava. E cava kena yaga. Gauna sa oti kina veitalanoa sa ra gole, sa qai, isa, a cala sara ga wara mo dua tu, wara mo sega ni ka mo tukuna tu. Koya ko au rui vakaloloma kina na bula qo. Dodonu meda sa lako tiko na qo, meda sa kida tiko. Me dua na gauna i loma qo na Kalou na vakasaga, vakatara mo na vosa dua na vanua qo. Awa, awa, awa tiko. Rogoca tiko. Me da ga masu tu veisiga ni da lako tani. Turaga, ni kemuni na lai sota qo, right. Dua na vanua i loma qo na vakatara mo na vosa kina, mo na wasei kemuni. E kila, vakacegu ni wasei Jisu dua na siga, emeni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, na veivakanananu. Io, mai. Vinaka qasenivuli, au via wasea ga, a sega ni raica na vakacegu o Jona. Dua na ka au raica rawa na bula nei Jona. E biuta tani na Kalou. E laveti koya cake ga. Kauti koya nona kaukauwa vakatamata. E guilecava na Kalou ko e veitalai. Ia, qai yaco e muri. Qai lai bula o Jona ki na koro levu qo o Ninive. Nodra veivutunitaka na nodra bula ivalavala ca. E bula o koya na parofita e sega ni vakacegu tiko, e lai bula tale ga na koro levu qo o Ninive. E ya na Kalou ga. Da raica kina na Kalou na nona veivakabulai tiko vei keda, vinakati keda meda bula na tamata ivalavala ca. Emeni. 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 Mai. Taleitaka na vakasama sa wasei tiko. Na wale ga. Au via lesuva na dua na point vakaraitaka mai na duru lotu mai Bovu. Na cava e basika mai kina na ulutaga se na parofita qo na nodatou lesu. Vakauasivi ni sa vakarau mai cava tiko. Sa ka 12 tiko na lesoni. Eda vulica tiko mai na vakacegu, vakacegu, vakacegu. Finally, sa vakarau mai oti sara ga qo. Karua ni otioti ni lesoni tu qo. Sa qai tukuni na parofita. Sega ni kunea na vacegu, se sega ni vakacegu rawa. Au marautaka sara ga vakalevu na lesoni. E vakamatatataki vei au ena mataka nikua. Me tukuna vei au na vakacegu e vakararamataki kina na nomu bula. E solia vei iko o Jisu, ko ni vaqiqotaka na nomu rai me nomu ga na vakacegu qo. Me sogota na vakacegu qo, mo kua ni gaunisala ni vakadewa se veituberi vei ira tale na wekamu me ra kunea tale na vakacegu qo, iko na sega ni vakacegu rawa. Na wale. Na wale. Na wale. Kila ni na vakanananu dou raica qo. Sega ni rawa ni tou na beitaki Jona na ivakanananu qo, e? Dou raica tiko na vuli eda vuli tale tiko mai kina, baleta na Luke wase 15. E baleta tiko na veika e vakatara mai na Kalou me rawa ni mai basika kina o koya na noda qaqa. Raica na vakanananu qo, dina ga ni talaidredre o Jona. Eda raica na yalo lelevu ni loma ni Kalou. Ena loma ga ni waqa vo, e yaco kina dua na veivakalotutaki. Bera sara o Ninive. Dina. Dina. E? Bera sara o Ninive. Dua na veivakalotutaki carubi ga vaka na loma ni waqa vo. Ni bera sara ni biu i wai o Jona, o ira qo sa ra masuti Jiova. E? Tiko qori na tikina 14. Ia mai cake wale ga era tukuna, e, dui masuta mada na noda dui kalou. A tukuna tale vei Jona, masuta mada nomu Kalou. De na rogoci keda. E? Ia ni qai mai yaco na tikina 14 qo. Tukuna, keitou sa masuti kemuni Jiova. Era kilai Jiova vakacava? Baleta na veivosaki a caka mai na tikina e 9. Tikina 15, ra sa qai doudou ira me ra viritaki Jona i wai. Baleta na cava? E? Nona qai vunau tiko o Jona ya. Vaka ga na cauravou ya mai na bai ni vuaka. Na conviction, e? Kena tavuki na yalona. Me veivutuni, sega ni qai lai yaco va na loma ni ika. Yaco sara ga mai va na tikina e 9. Sega ni se balavu na ilakolako. Sega ni se balavu na ilakolako. Kena yavavala ga na wai ya. Sa tagi, tavuki sara i kea o Jona. Bera sara na nona lai tau i wai. Era sa qai nuidei ira me ra tauri Jona, io, karua. Vosoti au, vosoti au niu takoso, au, tale vei au na tikina e 13, e? Sa kaya oti o Jona, raica, dou viritaki au i wai. Sega tiko ga ni ra vakadeitaka, sa na nodra lomani koya vata kei na ka ya, sa qai tabalaka tale o ira na voce me ra rawa ni vakasavuya na waqa i vanua. Na nodra sasaga taucoko e sega vakadua ni rawa ni ra yaco i vanua. Tikina e 13. Sa ra qai vakadeitaka o ira, segai, na ka dina e tukuni qo vei keda. Dua tani na ka qo, dua tani. E dua tani na ka qo. Sa qai, sa ra vakadeitaka ni ra sasaga me ra voce na kena kaukauwa taucoko. E sega ni rawa, ya na iyaloyalo ena yaco vei keda. Ni da sa yalodina, ni da sa tukuna, sa sega ni, o Jona sa tukuna sara na ka dina vei ira, raica, dou biuti au. Sega ni ga ni ra sa vakadeitaka. Ia ni ra sasaga, ni ra sasaga na wekada me vaqo na kena irairai, me vaqo na kena idavodavo, ena sega ni rawa. Vavo, ke ra sa tauri koya sara ga o kea dodonu me sa biu na vanua dodonu me lako kina. Kena ibalebale, ena yaco, na qai mai rai yaco na tikina e 14. Ko ni vakaraitaka tiko dua na veivakalotutaki qo e caka ga i loma ni waqa qo sa qai yaco na tikina e 14. Karua, vinaka. O kila na qai lutu tu oti na i loma ni wasawasa ya. Sa lutu vata toka dua tama ni vakacegu levu. O ira tale na tamata, dua na vakacegu levu e yaco i loma ni waqa ya. Baleta ni sa yaco me ra sa lotu vua na Kalou. Ia ko ira tamata sa ra qaravi Jiova. E caka sara na vakacabo isoro vei Jiova ena loma ni waqa ya, ka ia na bubului. Siga tolu nona tu o Jona ena loma ni waqa. Kila ni na tu mai sota vakarau na siga vakarau, tou na raica kina na vanua e veisemati kina na siga tolu, bogi tolu qo. Ena italanoa oqo ni Jona, e? Ia, bera ni mai tini. Bera ni tini, tou vuli na mataka nikua. Ia. Vinaka vakalevu. Au raica ga, au raica tale ga. Dua na waqa ni veivakalialiai, dua na waqa ni veivakalialiai sa da vodo tu kina oqo, na waqa ni Kalou, nona lotu. Dua na waqa vodo ni o Noa ya, nona digitaki ga na waqa me vodo i nia. Koya ka yaco kina na leqa luva. Io, vavinaka vua na Kalou ni lomani Noa, vei iratou, Noa, o Jona, me tiko i wai. O keda tu oqo na waqa tu sa vodo tiko kina oqo na lotu na Kalou. Waqa donu. Io, vei na vanua na vinakata na Kalou mo sa na sobu kina mo kacivaka dua na itukutuku. Emeni. Yaco mada ke, vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka vakalevu sara. Vinaka. Vinaka vakalevu. Dua na kasama totoka tiko qo. Na nomuni vakaraitaka tiko na veivakalotutaki e vakayacori qo i waqa. Vakavuti vei na vakasama ni veitalia na vakaloloma ni vanua o digitaka mo vuki tani mai kina vua na Kalou. Na siga, na tiki ni gauna o digitaka kina mo sauvuki mai, lesu tale vua na Kalou. Kalou rawa ni vakayagataki iko ga na vanua o dro tu kina. Veivakabulai tale. Vinaka. Talanoa kei Jona, talanoa ni loloma ni Kalou. Se vaka, e? Da raici keda na nona carukai ca ni noda bula. E, ka ni volatabu, na noda caka vinaka mada ga e sulu qeleqeleo. Qeleqeleo. O ira na, e sasaga o Jona me vakabulai koya, me dro. E lai sauma na nona vodovodo. O ira era saga me ra voce. Nodra saga me ra vakabulai ira vata kei ira. Sega. E sega ni dua na ka e rawa ni da vakayacora me rawa ni da vakabulai keda rawa. Eda dro tu ga na loma ni yaloka, baleta na yaloka qori, na vuravura e tu ga na qeteqete ni liga ni Turaga. Vinaka vakalevu. Ina noda vuli na mataka nikua. E? Tolu na siga, tolu na bogi e vakatara tu kina na Kalou me tu o koya ena loma ni dua tale ga na bai ni vuaka, me vaka e tiko na Luke na wase 15. Me raica kina o koya na vanua bui ca ya, me raica tu kina o koya na lagilagi ni Kalou. Se vakacava? Siro sobu. Tikina e 6, lai siro sobu o koya na vu ni vanua. Ia, tikina e 4. Ia kau a goleva tale na nomuni vale tabu. Tikina e 7. A sa curu vei kemuni na noqu masu ki na nomuni vale tabu. Amen. E? E vei na vanua na nona idabedabe na Kalou? I laloqi tabu sara ena vanua e tiko mai kina na loloma, na loloma. Naka. Naka. Se vakacava na duka, na noqu digidigi, e? Da vakavinavinaka vua na Kalou. He hasn't given up on us. Na vale. Da digitaka mada ga me da dro tani mai vua. O koya e vakamuri keda tu vakamalua ena dela ni nona loloma, me rawa ni da kila na vakacegu. Da na lesu mai na siga Vakaraubuka, matai ni siga Vakarau, tou na mai raica kina na ikarua ni wasewase ni talanoa. E? Ke dua na ka me da vakananuma ena veigauna, na nona vale tabu na Kalou, na vanua e laurai kina na loloma. Na nomu bula druka. E lai nona wale i samu ni dawa na lami oya. Sa rauta me kaya vaqo o Joni ena wase e 1 tikina 27. Raica na lami ni Kalou. O koya na cava? O koya na kauta tani na nodra ivalavala ca na kai vuravura kece. Marautaka na itikotiko oqo ena mataka nikua. Se vakacava na noda bula druka, kaya tiko o Aisea ena wase 1, ena tikina e 18, e? Tikina kilai levu. Aisea na wase 1, ena tikina e 18. A cava na veisureti e tiko e kena i lomalagi? Dou mada mai. Dou mada mai. Me tou veivosaki. Na ka kece ka ga ni veivosaki. O, cecere. Sa kaya ko Jiova, ke sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca, sa na vaka, sa na vulavula me vaka na uca vulavula. Ke sa damu vakula, sa na vaka na cava? Na vuti kani sipi. A cava e vuti kani sipi kina? Sega tale ni dua tale na manumanu. So na me dau vulavula tale ga. So na bea vulavula, ko ra tu mai va na Antarctica. E vaka na vuti kani sipi. Raica na Lami ni Kalou. O koya ena veivakasavasavataki ka na maroroya na noda bula me yacova na Kenani vou eda lako tiko kina. Na vole. Eda masu saka mada. Sureti tiko na italatala, talatala Lepani, era na tinia na noda vuli ena mataka nikua. Vinaka, kerea meda masu mada. Turaga, vinaka vakalevu na veiwasei keimami vakayacora ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni tala mai na nomuni vosa. Na leqa keimami sa lako curuma tiko ena gauna oqo, na leqa vata nei Jona. Aleluya. Keimami sa sega ni vakayacora na veikacivi levu o ni vakayacora, o ni kacivi keimami kina. Keimami sa goleva tale e so tale na ka e sega ni bibi. O ni sa solia tu na kaukauwa kei na lewa mo ni talai keimami kina. Ena Maciu 28. Sa sega tale neimami uluqbale na neimami Kalou. O ni gadreva me bula na tamata kece ga. Aleluya. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, nomuni vosoti keimami vakadede. Ia vukei keimami Turaga me keimami vakila ni o kemuni sa veikacivi, ni na veivakayaragitaki vei keimami. Vei iratou na lewe ni platform qo na Kalou. Mai na 28,000 tiko qo na Fiji Mission. Ke sa koya oqo na gaunisala o ni veikacivi me ratou vakaukauwataki kina, me ratou rawa ni gusumuni. Sa masu na Kalou ni veiceguvi tale na Yalomuni na Yalo Tabu vei iratou. Me vaka na veikacivi ni vakayacora vei Jona. Me ratou kakua ni rerevaka na dredre, me ratou kakua ni rerevaka na vanua o Ninive. Me ratou kakua ni raica na leqa, me ratou kakua ni raica na ulunivanua. Me ratou raici kemuni na Kalou sa veitalaki, o ni sinai ena kaukauwa, ena loloma, ena vuku. Vukei keimami, keimami sema vakaukauwa tale vei kemuni ena veigauna kece ga. Me rawa ni soli tiko na vakacegu vei keimami. Keimami kakua ni raica na crisis, me keimami raici Christ. O koya e vakatulewataka tu na bula kei lomalagi kei vuravura. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki Turaga. Ke dua na gauna me keitou vakavouya kina na veikacivi ni vakayacora vei keitou ena dua na gauna sa oti. Sa kena lesoni, sa kena gauna. Sa nomuni vosa donu vei keimami ena macawa oqo. Sa masu kina Turaga ni qai vakalougatataki iratou kece na veimatavuvale eratou sema mai na platform ena mataka nikua. Me keitou apply-taka na dina na nomuni vosa nikua vei keitou vakatamata yadua. Ia vakavinavinakataka na Kalou na veikacivi ni sa vakayacora oti. Vakabulabulataka tale na lomai keitou. Me keitou raici kemuni tale kina na vinaka ni nomuni veikacivi kei na dina ni nomuni loloma. Me keitou vakabulai ka ra na vakabulai tale ga kina na wekai keitou. Vakalesui vei kemuni na lagilagi, na dokai, na rokovi. Keitou cuva ka masu ka vakavinavinaka vei kemuni Turaga Jisu na neitou iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, domo tale ni vakavinavinaka vei keda na mataka nikua. Au vakabauta ni da marautaka na lesoni eda vuli rawa kina na mataka oqo. Kerekere, da vulica vinaka mai na lesoni na mataka ni Siga Vakarau. Da na mai sota tale kina eke. Kila ni lekaleka ga vei keda na gauna, a vei dua na aua vakacaca da veiwasei na mataka nikua. Ena kena vuabale na lomada ena veirarama eso me gadreva na Kalou me vukei keda kina. Master Joshua, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema mai ena mataka nikua. Kei kemuni tale na wekai keimami. Au sega ni kidavaki kemuni rawa tiko na mataka nikua, Matanisiga family. Kei kemudou na sema tiko mai Taveuni kei na veivanua tale eso, au sega ni cavuta rawa ena mataka nikua. Me vakalougatataki keda vata na Turaga. Sa vakanuinui vinaka tiko ena siga nikua. Da mai sota tale ke ni mataka, kei na siga Lotulevu, na vakaitavi tiko vei keda, qasenivuli Navi. Siga vakarau, da na tomana tale kina na noda veiwasei ena lesoni, mataka ni Siga Tabu. Sa na qai mai ologi kece vakadua na veirarama oqo ni bera ni da na veiwasei ena lesoni ena siga levu ni Siga Tabu ena gauna ni wilivola vaka-Siga Tabu. Me yacova na gauna oya, yacova na mataka lailai ni mataka, ni vakacegu. Vinaka. Vinaka vakalevu.